Оттон Амма улууһун Покровка олохтооҕо уран тарбахтаах маастар, алгысчыт, хомусчут, ырыаһыт Дария Макарова нэһилиэгин уопсастыбаннай үлэтигэр көхтөөх кыттыыны ылар. Дария Гаврильевна нэһилиэгэр саха норуотун култууратын илдьэ сылдьар уонна тарҕатар дьоннортон биирдэстэринэн буолар. Билигин кэлэр материалга Дария туһунан материалга көрүөххэйиҥ. Амма Бокуруопкатын олохтооҕо уран тарбахтаах иистэнньэн Дария Гаврильевна Макарова 30 сыл бытовой кэмбинээккэ, ол иһигэр 9 сыл оскуолаҕа үлэ учууталынан үлэлээбит. Оҕо эрдэҕиттэн эдьиийин иистэнэрин көрөн улааппыт, кэлин иистэнньэн идэтин баһылаан, күн бүгүҥҥэ диэри ис абылаҥар ылларан айар-тутар. Бу куурусса туох заварнигы заварнигы манна үрдүгэр ууран кэбиһэн сабаҕын чай көйөрүн үчүгэйдик бардын диэн идеята туохха баар этэ ханна эрэ журналга көрбүтүм онно көрөммүн оҥорбутум кыбытыгы таһаҕалаан эрэбин мантан это кыбытыкка түһэрим буолуо вот эти выставкаларга бардахпына ыйыталаһабын уонна улаханнык хайаабаппын ити улахан выставка куоракка дьиэхэ баар эбит ол киирбэппинэ сылдьыбаппын. Маайын буоллаан онно киирэммин көрөөччүбүн. Маны тэҥэ Дария Гаврильевна ырыаһыт, хомусчут, алгысчыт. Кини нэһилиэгэр саха норуотун култууратын илдьэ сылдьар, тарҕатар дьоннортон биирдэстэринэн буолар. Бокуруопкатын аатын элбэхтэ араас таһымнаах бэстибээллэргэ көмүскээн, бириистээх миэстэлэргэ тиксэр. Ыҥырдахтарына кэлэммин кыттабын. Дэгэрэн иин ырыалары сөбүлээн ыллыыбын. Онон туох фестивалларга иһин кыттабын. Хомуһу буоллаанатын улаханнык үчүгэйдик оонньообоппун. Так. Дария көрүнэ биһилэбитигэр наһаа көмөлөһөр. Кини иистэнэр, дьарыга олус элбэх. Аны буоллаҕына ис-иһиттэн сахалыы ырыалары олус үчүгэйдик толорор. Ол курдук быйыл фестиваль чэрчитинэн туохха Дэгэрэҥ ырыаҕа кини иккис миэстэни ылан турардаах. Дария Гаврильевна алгысчыт. 19 сыллаахха бастакы ыһыахпытын ыытарбытыгар алгысчыта суох олох эрэйдэммиппит аҕай. Алгысчыт диэн оттон бэйэтэ айылҕаттан айдарыылаах, талааннаах киһи сыалай нэһилиэк нэһилиэги ыраастаан, үтүө алгыс тылларын этэн, бу Дария Гаврильевна наһаа үчүгэйдик ис-иһиттэн бэйэтэ саҥаран алгыһын бар дьонугар тириэрдэр. Далбар Хотун Дария Гаврильевна нэһилиэгин кэрэ аҥардарыгар үтүө холобур буолара саарбаҕа суох. Кини талба талаанынан бар дьонун бу курдук кэрэҕэ-сырдыкка сирдии сылдьарыгар баҕарыаҕын. Лия Яковлева, Михаил Юмшанов, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма. Дьэ бу курдук олус үчүгэй Амматтан материалы тутан көрдүбүт. Маны курдук кэрэхсэнэр сюжеттары биһиги филиалларбыт, улуустааҕы кэллиэгэлэрбит күннэтэ биһиги ханаалбытыгар оҥорон ыыталлар. Түгэнин туһанан биир идэлээхтэрбитигэр махтал буоллун уонна маны курдук талааннаах, илиилэригэр дьоҕурдаах дьоннор биһиги Сахабыт сиригэр айа тута сылдьыҥ, эйиэхэ бары үтүөнү баҕарабыт.